How far na me, Amos Pikins, the tech prophet. This one wan dabble into things wey people no dey too talk about. Folder permissions. Those DRWX blah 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 wey you dey see, especially when you dey host your website or you dey for Linux, you press ls-l, you just wan see everything. You just see all those small small things wey go just write as permission for your folder. I go break am down for this video. This code so wey dey for screen, sometimes e dey be like secret code wey hackers dey use. But sha, make I help you break am down. See as e be, e get 10 letters. The first letter go tell us whether na file or na folder. So if na file, e go be dash. If na folder, e go be D. Make you for no confuse. If you no know folder, call am directory. So dash means for file, and then if e be D, e mean say na folder or directory. So if you see this kind code, this one for screen, e mean say na folder. Then if you see this other one, e mean say na file. Because you go notice say the folder start with D and then the file start with dash. So the remaining nine letters dey show who get power to do something, like privilege. We go split am into three groups. First group, the first three na the owner, or almost say who create am. The next three na for group, people wey dey the same team. So the last three na for everybody for the system. Make I give you example. See this one now for here. RWX mean say owner fit read, write and execute. The R na for read, the W na for write, the X na for execute. You get? Then you see say the next three na R-X. And we talk say that one na for groups or teams, abi? So e mean say group fit read am, execute, but dem no fit write. That's why you see the dash after the R. So they can read, they cannot write, but they can execute. R-X. You get? See this thing now inside terminal. If I say chmod, permit me, chmod, chmod 77 filename.txt, e mean say I don give everybody power to do anything. But if I do chmod 644 filename.txt, only me fit write, but others fit read. So now you fit lock your files like landlord wey no want make tenant scatter im house. But if e reach your turn, you fit give all your files 777. Na hackers go first help you collect am. So use your brain. Abeg, make I off my laptop before person go enter my system.